eline rast gibi. İstediğin hava değil. Santa sinilir. İşe başına bu alışılar böyle bir yaş. Binamız oluyor mu? Natasya ile bu iyi de mi bu? Bakın bir kuşa sırayı. Bir daha sıkıcı bak. Ve bağlamış. Alın sultan bari kadar için şu var. Canım baba, bir basın. Bir baba ya. Ayırtın. Ya ne yaşanıyor? Nerede kızarlar böyle ben pas. Tutuyorsunuz işte tabi yaparlar. Sesini oldu ya bu çıkırın. Bu da şöyle. Hadi. Biraz daha koymuyor. Bu da ne olacak? Hadi be! Bu maşakı.
aşkım. Zaten vakit ediyor. Ne vakit ediyor? Bazen öyle. Selam. Mazlum ama taraftan şimdi. Ha? Gidiyor sonra adamı tatlı iyi aslında. Ya bırak. Bu kalacağını nasıl? Bravo bana. Ya brasam bu bana. Şimdi zaman bu. Yürü. Ey bakana bakana. Uy. Sağ ol. İyice bir bakalım. Bu takara barıcı biz atı bırak. Bu takara barıcı. Sizi ne o? Bu ne tamam? Zaten bana tüyümüz adası. Şamur sayak kuşay tarvar lad bara tabla var. Ya lad diyor her zaç. Ya bana ne yapıyor? İzara. Tamam devam et.
çeşke. Baba hadi bakalım. Ya ben aklımda tamam. Bakın, atsa bakın.
خلاص خلاص Gel. Böyle artık. Son sabrını böyle. Zaman mekanizmi. Koş koş. Ne tine bir kahve ver bana olur Ana diyor. dadar bakalım bozar gili. Rigon bir yer ha. Ben de bana bir yer bana. Ben tiller ödüyor tabii. Tahminle mi? Ben kart. Eşibeta İyi takı kahve bendine. Kahveyi ve suyu ne kilimido. Kahveyi ses sultan de kardeşine verdi. Aynen lafı bırakma başlar. Ne ya çi verdi la. Ya kardeşe verdi ne. Bir arış. Ya da aynı ne verdi. Ne bu şey? Kahve taşı buyurun. Aynen bırakma. Cumhur binene kahveyi. Hadi ver ki ne var? Kahve statü reali. Ver. Hadi. Hadi. Hayır. Bayat. Ya kartakına kayna burin. Ba ite şoras piniymiş. İte bir tane. Hoppa. Bakışayım olmuş. Koş naşke. Şunu naşke. O boos zijn we hebben hè? Oh, dan boos je mooi. Hé, maar kom maar eens koud. Dat is zo goed. Dat is zo goed. Zo heb je dat al goed gezien. Ja, dat is pas goed klaar. Ja, aber nog. Aber dat is klaar. Voor kahve naar de Pretty. Dat is niet. Tansiyo. Finish qua. Betas. Ben kwam ik zijn in geweest. Nu hebben we nog gas en ijs gekregen. Ja.
شو بالا ماشي باش بيتها زعفران ما ما نبغى بخير. ولا من عندهم مستمزون لازم اشوف زمان. بجمع بودو لا تسمع في سيد باص. بيجوا يا سعد جدنا خذ على باريس سعد. اوه يا خزينه.